Serius iko definisi makan lama? Jo sambal randang ama tuh. Kematus sana. Makan lah nyong. Halo sana, kali ko lape budak sedang berada di kampung, kita akan masak jo makan lama bana di siko sana. Kali ko lape budak masak randang onde yu sewana lama bana ko. Sewana membuka salero bana ko sana aiko nyulah randangnya tuh sana. Yang pastinya memanjakan bidang-bidang lidah bana ko sana. Dimakan lama jo nasi diabui langsung ditungku onde yu sewana badace. Bagalintin pintin rasonyo. Iyo sebenarnya sesuai bana rasonyo. Habis dimasak nasi yu tungku pas lo sambanyo randang nan baru masak ange-ange. Ko ndak ada le memang selengkap iko kalau di kampung. Kalau makanan salama ko memang jarang-jarang baso. Bo sulit-sulit batamu bagi orang kampung. Bilo terakhir sana makan lama jo nasi dimasak ditungku jo sambal randang nan senikmat iko sana. Habis makan lama ko jangan lupa disalin nah iya kalau ndak diteke nyo kepalo di orang gaek beko giko nyo kalau idu-idu di kampung caro-caro orang kampung gini ko habis makan karajo sudah tuh sana iko lah nyo selamat mencoba.